siyohluleka. Hallelujah. Wesithi siyohluleka. Kodwa kufuneka uze wena kuThixo. Uthi Nkosi andifuni ukuzixuba. Hallelujah, ngoba ndimi umuntu ohlulekayo. Ndiyohluleka ngokwami. Kudala ndizama. Ingqondo indixinanisile. Ndiyahluleka. Kodwa ngoku ndizifaka kuwe. Ndithatha izwi lakho njengoba linjalo. Liyayibusa ingqondo yami. Hallelujah. Funeka abantu ekuseni abazothi Nkosi siyohluleka. Ingxaki ixesha elininzi siye sazithemba. Sathi sesize kuThixo kodwa samnika uThixo impilo yethu yonke. Samnika ii-percentages. Hallelujah. Kwakhona eziphathi sithi siyakwazi ukuziphathela. Kodwa namhlanje ekuseni yizwe lento ethi akukhathaliseki noba ukwenzekalana engqondweni uveyiphi message. Awukhathalele noba isimo usishiye sinjani. Kodwa yithi ndiyohluleka. Yiza kuThixo sarende. Uthi Nkosi ndiyohluleka. Ukuze uThixo enze konke azenzele ngoba uThixo nguThixo wewindi. Malunga Nkosi. Xa usazama ngawakho amandla. Usazama usazibambela usafixa. uThixo uyema. Hallelujah. Athi make ndimiyeka azenzele. Then once I realize uyohluleka ese kumis when I will take a place. Malonga Nkosi. Thanda ukubulisa utata, ndibulisa umama, ndibulise otata bonke. Happy Father's Day. Hallelujah. Siyambulela uThixo ngani botata. Malonga Nkosi. Siyambulela siyamthandaza uThixo. Hallelujah. Ukuthi njengoba izwi leNkosi lisithi nizinhloko ukuthi ubunhloko benu njengoba uThixo enibizile wanisindisa for this generation ukuthi niphinde futhi lento ikuni inamathele nabanye otata. Hallelujah. Our prayer ukuthi if you check ejele, hallelujah, kugcwele otata. If you check emashibhini kugcwele otata. Hallelujah. Unfortunately sekugcwele nabantu abangomama ke kwezinsuku. Hallelujah, kumashibhini amalonga Nkosi. Kodwa usathana ukhoba khonxilo otata. Hallelujah. But our prayer ndobana ngani uThixo asindise izizwe zonke. Malonga Nkosi. Bakhululeke emphefumulweni, bakhululeke enyameni. Malonga Nkosi. Nibe yilink malonga Nkosi yokutsala otata ukuthi beze ebukhoneni bukaThixo bazinikele inhliziyo zabo zingabi likhuni. Hallelujah. Siyabona lapha kugcwele umama malonga Nkosi kusho ukuthi inhliziyo zotata somewhere somehow selukhuni malonga Nkosi. Kodwa sinomthandazo ukuthi ngani ngoba nani nakwazi uba izwi leNkosi liniconvince nabo lisenoba convince bayibone imfundiso bambone uThixo inguThixo okwamkelwa. Is our prayer as we celebrate ilanga namhlanje. Amen. Hallelujah. Okokuqala ndithanda bese ngibulisile ndiyatsho ndifuna ukuthi ndiyabulela tata nakuThixo malonga Nkosi ngokuthi uvume ukuthi ndime kule ndawo. Hallelujah. Maxesha amaninzi hallelujah ingqondo of which we are fighting today ngengqondo. Hallelujah. Ithi no, I don't deserve to stand here. Hallelujah. Ndisemncinci kodwa uThixo kuwe hallelujah ubone kukuhle ukuthi ndime. Malonga Nkosi. Malonga Nkosi. Namhlanje bangcwele youth month. Hallelujah. Ndizothetha nabantu abasha but ndithetha nebandla lonke umoya ingcwele enceda. Hallelujah. Ndifuna ungathi hayi ndisengumuntu omtsha belithathe malonga Nkosi because you are here for a reason. Malonga Nkosi vele uthathe because now you are a child of God. Hallelujah. And xa sisendlini yenkosi sisindisiwe njengoba sisindisiwe uNkulunkulu uthi he renew malonga Nkosi usonke singabantu abatsha. Hallelujah. Senze singabantu abatsha malonga Nkosi. And ndifuna sizawuvula few scriptures but ndifuna sithethe ngendaba xa ngithola imessage ngotata endifonela. Hallelujah. Kwahlala enhlizweni yami. Hallelujah. Bendoko ndizindla olalonga phezivekini ukuthi kukhona sisindisiwe. Hallelujah. Samamkela uYesu kodwa
uninzi lwethu haleluya kukhona icage esingekaphumi kuyo haleluya sisindiswe siyamthanda uThixo kodwa there is a certain cage I know I think sonke sayazi cage ilanto apho mhlambe ngathini if uyabona abantu abafuya intaka haleluya ukhwinto ethe yenziwa ngocingo mabaka lenkosi apho intaka ibekwe khona ukuze ingabhabhazeli mabaka lenkosi somnikazi wentaka into ayenzayo imane eyoyiphukutya emane ithintini haleluya kodwa ke ndifuna ukuthi funeke today haleluya uThixo sincede siphume kukhona icage singakaphumi kuyo siyathandaza we are coming to church malogama lenkosi kodwa kukhona uThixo apha ufuna ukusikhupha kuko haleluya uThixo ufuna ukubreak out the cage of self and our mind haleluya sihlele ku self haleluya sihlele ezingqondweni zethu malibonga lenkosi siyamkhonza uThixo kodwa asikamnikeze uqobo lwethu asikamnikeze ingqondo zethu asikasarendi sisenezinto esacinga intoba singakwazi ukuzisota ngengqondo zethu sicimba sine-strategies sicimba sihlakaniphile kodwa kufuneka namhlanje siphume malibonga lenkosi uthi xa usindiswa uthi uYesu yizani nonke nina nisindwayo xa esithi uYesu yiza kum uthi ithi izwi lenkosi hlalani kum nam ndihlale kuni haleluya xa siza kuYesu xa esithi uYesu nam ndihlale malibonga lenkosi ayithethi loo nto yobana uYesu ufuna ujika afane nathi malibonga lenkosi kodwa njengoba thina sisiza kuye yena eze kuthi angene kuthi ubuyena ungena kuthi ubuthina bungena kuye so kuremaina yena malibonga lenkosi thina siyacibilika siphele xa engena kuthi akangeni ashiyeke fana nathi kodwa kungena kushiyeke yena xa singena kuye asingeni siphinde sifane nathi kodwa xa singena kuye kushiyeka yena kusho ukuthi kugqibela yena nguye afanele avele ezimpilweni zethu nguye kufanele nobana xa sithethe yena xa sicinge yena ngoba xa singena kuye nathi naye engena kuthi kuyaphela thina xa ngaba uthatha amanzi uthatha ioroso haleluya amanzi masithi angu-80% apha ejagini then uthatha ioroso uyithi qaba usele umuntu ongenayo uzothi yena lo muntu usela ntoni usela ioroso noYesu mayifika empilweni zethu kuyaphela ukuba sithi kodwa umuntu xa ebona afike abone uYesu ngoba singenwe nguye kuphelile ubuthina namhlanje kuseni umoya ingcwele esinceda sizawunqoba nekhethi zawuvula because mase sisahleli ku self xa sisacinga into yobana sisakhona ukuzenzela sine-limitations haleluya sine-limitation kulapho ukhapha uThixo izinto uThixo asibekele zona but we cannot asikwazi ukuzifikelela because ingqondo yethu asikayinikeli haleluya ndifuna sifunde ukuthi yeyiphi sasiphi isikhiya esizovula this cage so that singene ngokupheleleyo kuThixo haleluya kunezikhiya haleluya mabonke malenkosi ekufanele zivule this cage haleluya asikwazi bangcwele sizobala iminyaka haleluya ukuthi sineminyaka emingasisindisiwe kodwa there are no fruits because i-fruits azizubakho ngoba asingawo lamasebe ahleli kuThixo haleluya how are we going to produce singahlalanga singamasebe la azipaphumayo acimba angakwazi ukuproducer ekubeni uba ukuproducer kwethu kudepende ekuthini sihleli kumthi
uya kumvini onguYesu Kristu. Hallelujah. Nesebe even ungaqhawula umthi isebe pholibeke but lizobuna ngoba lihlala ngemthini indalo injalo aluzukwazi lizovele life. Hallelujah. Because singamasebe, we are not the seed, singamasebe, siproducer the fruit. Malibonke amalenkosi. So ndicela sifunde sizofunda a few scriptures as banchilo kodwa ndicela sifunde ku John John chapter 1 then no Genesis chapter 1. Malibonke amalenkosi. Because funeka si understand dobana yiphi sasipha sisikhiya funeka senzeni ukuze siphume ku self. Hallelujah. Malibonke amalenkosi. Ngizocela siyifumene ayifunde John chapter 1. John chapter 1 verse 1. John chapter 1 verse 1. Yes. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Verse 2-3. He was with God in the beginning. Through him all things were made. Without him nothing was made that has been made. Yeah, qhubeka na ku 3. No, single. Also uqhubeka ufikile ku 3. Okay. 5. Verse 5. The light shines in the darkness, and the darkness has not overcome it. Hallelujah. Okay, ngicela usufunde ku Genesis. Genesis 1 verse 3. Genesis chapter 1 verse 3. And God said, let there be light, and there was light. Hallelujah. Malibonke amalenkosi. Njengoba sengichilo lathi we are sisikukhona icage lapho those imthanda uThixo. Malibonke amalenkosi kodwa kufanele ize simkhonze ngokupheleleyo. Ize sikwazi ukumnika konke. Hallelujah. Kufanele siphume engqondweni yethu. Hallelujah. Siphume ekuzazini. Hallelujah. Siphume emakakadini. Hallelujah. Ikakade sisilento ba wrong habits. Hallelujah. Lando ba usixelele bana mina ndinje. Malibonke amalenkosi. Siphume kwezicingeleni kodwa sivumele uThixo. Hallelujah. Sivumele it is lokho sapho sifunde khona uJohn it in the beginning was the word and the word was with God and the word was God. Hallelujah. Then it ke ngopha ku Genesis it then this word because it is lenkosi kwakumnyama emhlabeni but this word in the beginning lathi ku verse 3. And God said, let be light. Hallelujah. Malibonke amalenkosi. The word. Ngubani uizwi? As a person ngubani? Izwi, uzwi, uYesu Kristu. Hallelujah. So, kunyanzelekile. Simamkela uYesu Kristu. Kodwa ize siphume this cage ingqondo zethu mazibuswe lilizwi nguzwi. Hallelujah. Utata sengenzela introduction xa ngaba ebecacisa kule ndawo. Hallelujah. Esezawubiza. Hallelujah. Ukuthi asizukwazi uzwi nguYesu Kristu. Asizukwazi ukuvumela uba ingqondo zethu zitholwe yi-foreign. Hallelujah. External preachings. Ngoba the external preachings akekho omnye umuntu siyayazi into yobana nguSathane. If uzawuthi ingqondo yakho uvumela into yobana uvule ikroba. Hallelujah. Lokuba umamele intshumayelo ezisuka kuSathane, intshumayelo ezikwenza into yobana uzibone ungafanelekanga. Hallelujah. Intshumayelo ezikwenza uhlala stagnant.
indawo uThixo afuna anifuna anuzuzikhamula anuziwakhamula amalungelo enu ngoba ingqondo zenu uzomane eshumayela kodwa namhlanje ndifuna ukuthi khawuthathe izwi lifunde izwi haleluya ngoba kwakuthi izwi lenkosi kwakumnyama but the word said uThixo wathi makube ukukhanya uyabona uba uvumela usathana ayikho into ezoyenza kuwe ingqondo yakho uzoyifaka the darkness uzobona konke kumnyama bangabheka andiboni kwandlela kwenzeke konke futhi zibe ngathi ziyenzeka ngokwenzeka because ufuna ntoni ufuna ingqondo yakho bese sithokotho sokumnyama kodwa ithi izwi lenkosi wathi uThixo lathi izwi makube khona ukukhanya ingqondo yakho ukuzivuleke ireceive everything uThixo ayifunayo ayizukwenzeka ungalifundi izwi masibuyele emakhaya siyofundani izwi haleluya mabonga malenkosi masiyalifunda izwi asizukwazi ukunqoba if you are still sithingi nabana thina sizovumela zonke sizovumela even our what you call past zethu malonga malenkosi ukuthi ziyibambe impilo yethu ukuthi zisikhonxe malonga uvumele imeko ezenzakalayo uvumele izinto ezenzakala ngokuthi zikukhonxe go back to the word ngoba the word is Jesus Christ xa kuthiwa ekuqaleni kuthiwa in the beginning the word was there and the word was God malibonga malenkosi kuthethwa ngoYesu Kristu ofumaneka apha siye sasindiswa because of his word asizukwazi ukuphila ngaphandle kwalo samamkela uYesu because washunyela izwi sithi ngibake ngosizawuphila njani xa ngaba sesingahlalanga ezwini sizosustainwa ntoni uthi kulinda sizoba nekhwashu haleluya sizoba nekhwashu yakho mabazalwane sizoba nochuku haleluya sizoba nochuku somkhonza uThixo sibhitha ngoba sivumela the external usathana nawe uyapreach haleluya but i-preaching yakhe ayikho la i-preaching yakhe into abana wena you are nothing wena sozo wenze kwanto wena njengoba usindisiwe nje hayi uzohlala unjalo akukho kwanto uzawuyenza lifeini zi-preaching zezisuka kuye kodwa take haleluya uThixo bayithethe uthele uThixo awuzuyazi awuzikhatha noba ungaya uyonkoute I mean to tell you social media hallelujah we are following pages abantu abakoutayo ungazifunda ezakouta uzikole zonke ezakouta motivational speakers and what kodwa kufuneke wena ulifunde lifunde selingenzi sense lifunde for nje ukulamkela uthi inkosi understand but ndiyalamkela linje ngoba linjalo ngoba ndiyalazi into yobana once lafika linje ngoba linjalo lizawufika liye straight kulaa ndawo inomanakalo mabonke uThixo uyakwazi into yobana usoko laphi konakele pha kuwe in your spiritual system konakele pha kuwe izwi lifunde hallelujah ungathi xa ngabe ufila ingathi mhlawumbe une-depression or what ufuna ivesi uthi hayi okanye ugoogle ivesi ekuthiwa xa une-depression funda iphi ivesi no funda le uThixo athi ifunde uyayazi uThixo into yobana izofika iyoncedaphi masifundeni izwi lenkosi haleluya masihlalele ezwini lenkosi silamkele ungalifundela udebate ungalifundela ukushumayela ungalifundeli xa kuthi hayi iyouth icelile uba izoshare ungalifundela uposter lifundele wena ukuthi lichintshe impilo yami li-replace ezingcinga zingezizo ezingcinga zenza uba ndingalali ezingcinga zizenza into yobana ndicinga into yoba no I don't deserve uba ndiphile thatha izwi lifunde
ubona uThixo kuza kwenzani ngoba uYesu lilizwi. When ufunda uYesu njengoba enjalo. So akukwazi ukuthatha izwi uYesu qoba ufika impilo yakho ifane. Malonga malenkosi. Ngicela siye futhi sofunda I think the stories zi2 I think xa sizawuyeka hallelujah. Ndifuna uba sicacelwe enobana when udibana nelizwi hallelujah and ke kuthi sizudibana nje ufuna ukudibana nalo ngoba ulithatha ulifunde hallelujah. So kukhona istories zi2 in the Bible sofunda past soqala ngesi siphaya istory. These men bebenengxaki bonke boyi2 hallelujah. The one wayengaboni omnye lo wayegula iminyaka hallelujah. Bonke bebenengxaki futhi bonke badibana noYesu hallelujah. Badibana nezwi hallelujah. So sifuna sifunde bana ukudibana nabo noYesu kwenzekani and which steps hallelujah zintoni lafanele babazenze before and after bedibana noYesu hallelujah. So sizofunda phaya ndiqala sicela phaya siqale ngesi sikuJohn chapter 5 verse 1. John chapter 5 verse 1. Izilahla bitezi yoya landibonisa la rajibonisa watu kaza ndazifuma John chapter 5 verse 1. uJesu wakhuphukela eJerusalema. Kukhona ke eJerusalema ngasesangweni lezimvu ichibi elithiwa ngesiHebheru yiBethesda. Linemipheme eyisihlanu. Kwabulele kuyo abagulayo abaningi kakhulu. Izimfufuthe nezinyonga nabashwabeneyo belindele ukuzanyazanyiswa kwamanzi. Ngokuba ingelosi yayakha izikhathi ngezikhathi izamazamise amanzi. Uthi lowo ongene kuqala emva kokuzanyazanyiswa kwamanzi asinde esifweni sakhe noma enasifo sinye. Kwakukhona lapho umuntu othile owayesegule iminyaka engama-38. uJesu embona elele azi ukuthi usenesikhathi
wathi kuye, uyathanda ukusinda na? Ogulayo wamphendula wathi, Nkosi, anginamuntu wokungifaka echibini nxa amanzi ezanyazanyiswa. Uthi ngiseza wehle okunye phambi kwami. uJesu wathi kuye, sukuma uthaka lwakho uhambe. Amen. Ngicela ke uphinde ufunde ku Luke 18:35. Luke 18:35. Luke chapter 18 verse 35 years. Wathi esesondela eJerikho, inkunkuthe ethile yayihlezi ngasendleleni inxiba. Isizwe isikhulu sidlula, yabuza ukuthi, kuyini lokhu? Base beyitshela ukuthi kudlula uJesu waseNazaretha. Yayisimemeza ithi, Jesu ndodana kaDavide, ngihawukele. Ababehamba phambili bayikhuza ukuba ithule, kepha kwayikhona imemeza kakhulu yona, ithi ndodana kaDavide, ngihawukele. Wema-ke uJesu wayala ukuba ilethwe kuye. Isisondele wayibuza wathi, ufuna ukuba ngikwenzeleni na? Yathi, Nkosi, ukuba ngibone. uJesu wathi kuyo, bona, ukukholwa kwakho kukusindisile. Hallelujah. Ngicela mama uthandaze. Siyabulela Thixo izwi lakho. Sifundile. Thixo wethu namandla aliwi. Libuye lilangatha. We do not care who says what. Thixo wethu ongcwele. Futhi njengoba liwe apha, Thixo wethu namandla lireceive umhlaba wonke wasetholakala. Egameni likaYesu waseNazaretha. Malitwile izwi lakho. Lichuchumeza izitrato zaletha. Lishumayele izwi likaThixo. Lifike nakuthi. Egameni likaYesu Kristu ophilayo. Arise, Almighty God. Arise, O Spirit of the living God. Wena sipula imithi yamisedane yaseLibanon. Siphula, qhekeza, uqhekeza nakule ndawo. Lithunyiswe igama lakho elingcwele. We are ready for you. We are ready for your words. Ukuthi lisikhuphe le cage. In Jesus Christ's mighty name. Thank you, Jesus. Hallelujah. Sifuna ezi stories zi2 zamadoda. Hallelujah. Enye phaya kuLuke. Ithi izwi lenkosi. Ithi phaya heading ithi a blind beggar. Hallelujah. Kusho ukuthi wayesaziwa ngoba umuntu oyimfama and uyahlala endlini nacebe. Madonga manenkosi. Wayesaziwa ngalonto. Madonga manenkosi. Then ke ngapha kuJohn sibe nalo naye ebenengxaki. Lona kaboni kodwa lona ingxaki yakhe uyagula. Hallelujah. And ukuguleni kwakhe iminyaka ithi 38 years. Madonga manenkosi. 38 years egula. Ithi izwi lenkosi lo kuJohn ungasechibini. I think it might be for that 38 years ebeloko esiphechibini. Kuthiwa wayenabanye kababegula. Apho engenguye yedwa because ibelief yabo inobana kukho lengelo simanifika. Njengoba behlele echibini bewashila amakhaya abo, into yobana balindele into yobana kube khona lengelo simanifika. And sowufika ifika izamazamisa amanzi. Xa igqubuza amazamisa funeka bagijime. Othe wangena kuqala abazuphila bonke. Kodwa oye wangena kuqala after ingelosi izamazamisile nguye ozophila. Awukhathaliseki noma bangapha abangenileyo. Kodwa lungene kuqala. Uyayibona limitations before Jesus. Hallelujah. Ukuthi funeka uphila ube mnye. Ingelosi
akwazeki into yoba nizawufika nini kodwa xa ithe yadicide into yoba nizofika ifike izamazamisa amanga. I think that is why begugule le minyaka. It's because ingelosi yayifika noba ifike after 5 years or ifike after 10 years. The limitations before the word. So it is lenkosi le ndoda ke ngoku ihleli kwelichibi nabanye kuyagulwa. Hallelujah. Leya ingapha ihleli estrateni iyacela ayiboni. Kodwa the difference between these two men yinto yobana lena ingaboniyo iyamazi okanye yake yeva nguYesu. Le ingathi igulayo zange ive ngoYesu ayimazi. Then ithi lenkosi uYesu uyadlula. Hallelujah. Kule ndawo le ndoda ayibona ndithi so ekungaboneni kwayeva nabana abantu bayahlokoma iyabuza ebantwini kwenzakalani bathi abantu uYesu uyadlula kuthiwa yavele but Jesus of Nazareth is passing. Kuthiwa yavele nje yathanduluka. Hallelujah. Ayizanga yabasabuza questions because iyamazi yake yeva. Bathe nje lebana bathi kuye Jesus is passing. Ayabi ngoba omnye mhlawumbe bebengamazi kwalo Yesu. Hallelujah. Ebezothi hayi makadlule because ibimazi into yobana uYesu uzanantoni. Kwakuthiwa lithini izwi ngoYesu Kristu. Abaprofeti babetheni ngoYesu Kristu. Hallelujah. Kuthiwa yabdanduluka yathi Jesus. When it Jesus ibiza izwi lakhe ngoba once to Jesus ubiza izwi lakhe ubiza izinto anazo izinto azenzayo. Xa ngaba ubiza izwi lakhe you are calling even the functions of izwi liyaqala lenza umsebenzi. Awudingeki into yobana wenzeni awudingeki into yoba uzijule phansi uthini call the word. Izwi lona ngoba linemisebenzi phakathi kulo nizofike lenza umsebenzi. Lithi lona izwi lithi li-active meaning liyaphila. Xa lifika empilweni yakho lenza umsebenzi alikubuzi questions lifika lenza umsebenzi. Hallelujah. So ithi lenkosi kule ndoda lingaboniyo ithi wavele wadanduluka wathi Jesus son of David. Uyabona ba uyamazi mabagama lenkosi uthi have a mercy on me. Have a mercy on me. Kuthiwa those ababakhona kuthiwa ndoni isixuku. Hallelujah. Sasikhona kuthiwa sasimbloga ngoba when you try to go deep in the word of God kuzoba khona isixuku which is your mind. Ingqondo yakho izakushumayeza izawuxela into yoba nayo ndidiniwe. Yo hayi ithi nenze le yo andikapheki. Malonga malenkosi isixuku eso because asifuni ufikelele ezwini. Asifuni uhlangane nezwi. Asifuni uhlangane nerevelation. Ngoba wathi ufunde unga-understand but uzodibana nesikhilelo. Hallelujah. Sikhona isikhilelo wena vula ufunde. Hallelujah. So lithi izwi lenkosi le baba kuthi baba memzama ke ukumvalela ababantu bengafuni uba aye kuYesu. Hallelujah. There is always distraction. Hallelujah. Ekufuneni uThixo ngabogama lenkosi kuzoba ithi ke lonto sukuzinaka. Hallelujah. Yazi into yobana zi-distraction vele azifuni ndiyofika kodwa ndizoyofika. uYesu kuthiwa wayibona le ndoda then wabesacela into yoba aziswe ngabogama lenkosi ngoba uve uba kukhona umuntu undibizayo and lo muntu undibizayo akandibizi ngoba engamthazi. Uthi Jesus umazi bangowaphi and umazi uba ngokabani. Malibogama lenkosi kuthiwa wathi wastopha
Malibonke abalenkosi yonke la nyambalala wathi makaziswe. Malibonke abalenkosi waziswa. Then mayifika ku verse 41 uYesu uyambuza still into yobana ufuna ndikwenzeleni. Malibonke abalenkosi akuba kamboni into yobana I think uyayivisible into yobana akaboni okanye I don't know. Kodwa ndiyacinga uba wayembona into yobana akaboni. Kodwa uyabuza into yobana ufuna ndikwenzeleni. Malibonke abalenkosi ngoba uYesu masifika kuye okanye izwi lifike libe sisipili kuthi. Haleluya. Kulapho sizijonga khona. Ufuna ukuzibona ubana udingani. uYesu mayisithi ufuna ndikwenzele ntoni. Ufuna le ndoda izazi into yobana idingane because uYesu izwi lakhe lisebenza kakuhle xa ngaba thina siziqhaqha kuye kungekho nto siyifihlayo sizazi into yobana ingxaki yethu ilapha. Andikwazi ukumkhonza uThixo ngenxa yale. Haleluya. Uthi ufuna ndikwenzeleni. Ithi indoda ukuba ndibone. Immediately zangaphinde kubekho another one. Uthi uYesu receive your sight. Your faith. What is faith? Malibonke abalenkosi. Mna nelo ethi irrevelekile ndisafunda ukuthi if faith is the word of God inside us. Hallelujah. Ukholo lilizwi likaThixo phakathi kuthi. Ize sikholwe into yobana uThixo uzakwenza konke athe uzakwenza the promises kufuneka sibe sinazo siyazazi the promises. I-promises zakhe zigcwele ziyibusile ingqondo yethu ziyibusile inhliziyo yethu. That's a faith. Sikhole lezwi lakhe, izwi lakhe ligcwale ngaphakathi kuthi. Uthi your faith, the word. Hallelujah. Siyakule indoda ngapha kuJohn. Malibonke abalenkosi. Inayo isengxakini. Hallelujah. Ngoba to stay in the pool for 38 years ugula ayonto imnandi le ayonto ilula. Hallelujah. Isengxakini. But masive ke ngokuyo into yobana kwenzakalani xa idibana noYesu. Umahluko between le ndoda kaJohn likuJohn naleya le ibingamazwi Yesu. In this case le ibingaboni iyile yakhwaza ngevoice iye yamfuna. Hallelujah. Leyo nasifumana into yobana uYesu waya kuyo. Hallelujah. Yayihlelele yona. I think yayisele iyamkela imeko. Malibonke abalenkosi. Iyamkela ubana ndikule meko ndiyagula until kube khona umuntu ondifunulayo. Ayikwazi nokuziyela kule pool. Kodwa until inzima indaba le ndoda. Inzima xa uyicinga nje inzima because abanye kuthiwa bebegijima begula benjalo mhlawumbe izigulo zabe zingafani besiya kodwa yona ayikwazi ukugijima. At the same time once kwangena oqala ayisekho impiliso kwela pool because sekungena oqala kodwa yona ilindele umuntu. Kwaba bantu balapha bonke bayagula isalindele umuntu ozophinda imphakamisa. But uYesu waya kule ndoda. Sifumana bana babakhona abanye begula kodwa uYesu wakhetha le ndoda. Hallelujah. Ezizwe lenkosi phaya. It then when verse 6 when chapter 5 verse 6 when Jesus saw him laying there and learned that he had been this condition for a long time, he asked him, do you want to get well? Hallelujah. Usabuyafuna na ukuphila. Malibonke abalenkosi ungabi kanti ndizawukweka ndiso comfortable emekweni yakho. So zixelela into yobana yinto ndazalwa ndinje so ndawufa ndinje. Uyakufuna nokuphila.
Malibonke malonke ngoba amaxesha amaninzi siyahlala ezimekweni side sizi-own. Ngoku xa sithi uJesu, xa sithi uYesu uyakufuna nokuphila, ufuna ukukhulula this. Ufuna ukukhulula ingqondo. Into yobana njengoba uzawuphila, kufuneka nengqondo yakho ikhululeke. Andizukuphilisa emzimbeni kuphela ube usalimele apha. Ngoba ekulimaleni kwakho noba ndakuphilisa, but your action, the way you act ngakhona, izawubonisa ukuthi usagula. Malibonke malenkosi, kufuneka uqale ukufune. Ngoba wena ithemba lakho belisebantwini. Ngoba wena ubucinga into yobana uzofunqula, uyakufuna na ukuphila. Hallelujah. Uyakufuna nokuphila. Ndiyacinga uba sikhona kule ndawo siyafuna ukuphila. Some of us sicinga uba sigule. Kanti without Jesus, without the word siyagula. Ilizwe liyagula. Ngoba linayo uThixo, linayo uYesu, linalo ilizwe. That is why ku-crazy kusenzeka izinto othi nawe uqonda uba yo, hayi bawo zitrauma zonke ezi sizivayo. Ngenxa yoba kuyagulwa. Hallelujah. Uyakufuna nokuphila. Do you want to, uyafuna nje ukuphuma kule cage buhleli iminyaka ka-self yokuzikhukhumeza? Xa ngaba uhleli ezingqondweni zakho, uhleli ku-external preaching izinto nje ezikuxelela apha engqondweni yakho, uphakamisa zona. Kutsho ukuthi wena uphakamisa izwi lesitha kunesilizwi likaThixo. Xa ngabe uzoqhubeka umeditate, ilizwi lenkosi, let us meditate upon this word. Thina into siyenza ngoba simeditate upon our problems, upon izinto esidlula kuzo, simeditate uxakwe. My God, izinto bekufanele uba sizinikele sithi inkosi replace ngezwi lakho. And awuzuthi inkosi replace uzothi uthandaza ukuthatha izwi ufunda, ngoba izwi funeka ulifunde apha. Hallelujah. Replace ezingqondo. Hallelujah. Ithi izwi lenkosi uyambuza ke nguYesu, uyakufuna nokuphila. Xa phambi verse 7, indoda isalibele ukuthatha istory iyambalisela konke. Malibonke malenkosi. I think engqondweni yayo icinga uba uYesu uzamphakamisa. Hallelujah. Kodwa hallelujah, uYesu akazi i-healing yakhe okanye ukukhulula kwakhe akukho phaya echibini. Malibonke malenkosi. Ichibi lalenziwe ngabantu ababelenzile foba liphilise, but now Jesus sekhona, ichiba lisadingeki. Uyamchazela lo because this man ithemba layo lisephaya echibini. Into ezomhlebisa kule ndawo lichibi into emsuse ekhaya libana uthembelela chibi. uYesu uthi uyakufuna ukuphila, kambuzi kachibi nantoni, ufuna ukuphila. Hallelujah. Then asitsho story verse 7. Then Jesus said to him, after esitshilo story, uthi uYesu, thatha ukhukho lwakho uphakame. Uthi get up, pick up your mat and walk. Phakama. Ubugula uhleli apho kwelo khukho iminyaka, phakama. Phakama, because ndikhona as ukuphila, as the word. You have to ukwenza le nto ndixelela yona, ize ukhululeke, ize uphile, uyakwenza izinto uThixo afuna uzenze. Kufuneka wenze le nto uThixo athi uyenze. Uthi kule ndoda phakama, thatha ukhukho uhambe. Uhamba ngenyawo. Malibonke malenkosi. Phakama, dule uThixo suba nentandabuzo uba yo ndizoqala ngaphi, inyawo zami zidumbe kanga. Phakama. Hallelujah. Ilizwi lenkosi uthi uYesu Kristu phakama, thatha ukhokho lakho uhambe. At once the man, ngoba
waphakama. Akabuzanga question of waphakama. Waphakama nyani. Waphakama nyani because ebengina ability ukuphakama kodwa waphakama because the word lithe phakama. Waphakama. Wahamba. Nathi ke ngoku imeko ku verse 10. It is the day. Okay, verse 10. And so the Jewish leaders said to the men who had been held, it is the Sabbath. The law forbids you to carry your mat. Uyayibona ngokusele ephilisiwe, but still kusekho the obstacles. The Jews. Jews, law keepers. And the men uguqula uThixo because wenze lento uThixo athi makayenze. So this man is the word keeper. So kukhona this law keeper ababambe the laws. Mabonke malenkosi ukuthi now yisabatha bengafanele kuyahamba. Le ndoda yona ithathe izwi yenza izwi. Nasezimpilweni zethu siyahlangana ne-law keepers. Abantu abazothi according to i-background yakho, the law keepers ingqondo yakho ezokuanalyzela ukuhlelele phansi uba awunayo le qualification, awunayo lento, awuzofaka CV pha, awuzukwazi ukhonza uThixo ngoba kaloku wena wenza le ngo-19 balibani. Kanti izwi lona lithi wathi wakuzinikela kuye kwaxolelwa kwanto. Waxolelwa wayezofela izono kude wazithwala. Xa ebethile emnqamlezweni wazithwala kutshizwe. Ufuna ukholelwa iphike ngoku. Izinto wazenza ngo-19 banibani. Okanye the word eli-active lisebenza ngoku. Hallelujah. Dibana na with these law keepers ezimbekela imithetho. Verse 11 ithi le ndoda ithi the man replied, and the man who made me well. Nina Jews bagcini bomthetho ndihleli 38 years ningandenzi nix ndigula ndikwimeko enye for 38 years ningakhathalanga noba yisabatha noba yintoni. Kodwa ngoku nxa senindibona ndiphethe ndiyam anibuzi noba kwenzakaleni ninewari ngemithetho. Kodwa mna uthi kukhona indoda akamazi noba ngubani akana-revelation. Uthi kukhona indoda ethe mandiphakame, yathi mandiphakame ngoba sele ndiphilile naphakama. So bekufanele ndibambe yona, ndibambe izwi layo ngoba yiyo endiphilisileyo. Then lithi izwi lenkosi ithi kwindoda, hallelujah. And le ndoda kuJohn le ndoda ayikabi na revelation. Mabagama lenkosi idibene noYesu ayimazi noba nguYesu. So it is lenkosi pha ku verse 12. So they asked him, who is this fellow who told you to pick up and walk? Then the man who was held had no idea. Ureceive izwi engamazi umnikazi wezwi, engamazi ba ngubani lo lizwi. Hallelujah. So verse 14. Later Jesus found him and at the temple and said to him, see, you are well again. Stop sinning, or something worse will happen to you. So this man idibana noYesu for the second time, but this time Jesus has uyaziveza uba I Jesus. Kuthi ukuthi le ndoda ngokuthola the revelation of Jesus. Xa soyithola i-revelation, xa sowuhlele ezwini uyimoya oyingcwele wakunceda walambula apha ezwini uzofumana izwi lakhe lisithi stop sinning. Ngoba sendikwenze wangcwele, sendikuphilisile. Isinathi ngoku zonke izinto zisenze empilweni yakho ubungandazi, sewundazi ngoku.
Sowundamkele ngoku. Ndifikile ukulameka ubukuyo kodwa ngoku uyandazi. Unayo revelation but you still uyaqhubeka usona. Lithi izwi lenkosi stop sinning. Ngoba uThixo izinto kwenzele zona. Akokwenzelanga into bana uhambe uyo expand or uyo glorify the kingdom of darkness. Because no uthatha izinto uThixo kwenzele zona ungazo wenza intando yakho or intando kaSathane, you are glorifying. Malibonke balakosi. It is lenkosi because now I have revealed myself kuwe. Awusandikhonzi without revelation. When you read the word now, uyakhona ukuzibona. When you read izwi lenkosi ngoku, uyakhona ukubona ukuthi kufunani. Izwi liyathetha kuwe. Izwi likubonisa, ithi izwi layihlaba inhliziyo yami landibonisa ukuduka kwami. Uyakubona ukuduka kwakho ezwini. Stop sinning. That is why something waqhubeka something. That is why uyesu ichang authority lento. Esithi ukhona into emele kwenzekela. Ngoba kaloku wena awusamkhonzi kusithiwa awuna revelation. Uyazazi zonke uzivezile kuye, waziveza wazikhulula kuwe. But you still continue uphila impilo yobumnyama. Balonke balenkosi. Namhlanje kuseni ndifuna ukuthi uThixo makasincede. Masibe nalazili. Masibe nokwakuncama. Sinqanele izwi lakhe and go back and read the word of God. Ngoba lilo ezosikhulula. Asizukhululwa wisdom yethu. Asizukhululwa ngamacebo asuka ebantwini. Asizukhululwa ku step 1 step. Zonke izinto zimnandi uba 5 step towards 7 step towards zinhle. Kodwa nazi steps. The word of God. God bless you.